Mia 19 July Salbaribo Hasina Debbarma Tai Sak Hamya ni bagai Chubachu rang thumlaikha Tiprasa Chubachu group rock Khwai Chapawar Amjio thangai Kami thangai Chubachu sanlaikha tei rang thumlaikha aro tongo Tushan Debbarma Laisa Debbarma Produk Debbarma Jansi Debbarma Shioli Debbarma Putulu Debbarma Hambai jodoh media friends romo singtini oro jor khumbugi singtini sini bukubjek hasina ni bagai singtini khwai sampa hawar melkabari o amsayo phaye singtini lukurongni aro donation khlaka hakaba nok burum thangai Chubachu sanka omoni bisingtini ang joto lukurongna hambai renan musungo o elakarni ngai borok sino omosike chubakha tai baksa borongke gobangma no logirika tai borok bosno tini logirika omo haikino singno salburum no logiri toni hakaba tai hamjak mungkebo kunungen ingli masabai masano chubalani nikidi buskani shalo singtini phaisok bajak tibrasa Chubachu group ni engai sini bujak hasina ni belenya saksori hamya condition hamya nukung hamya ni bagi bono bini treatment khlanya ni bagi phatar hasti watalangna nangai tung nogorang kuchi chuge ni bagi singtini onkolaka tini no porthom khana bo singti ba onkonai omhakino sing salburum no lukurongni Chubachu tai lukurongni logi nangai tongo noro omhakino logi takidi hambai